Tuyiwakane. Mfumu beto tukwe bwane, bata kwezela mu Kongo diawu. Mfumu beto tukwe bwane, bata kwezela mu Kongo diawu. Bila ko Kongo tuyiwakane, wakane. Bila ko Kongo tuyiwakane. Zolo tata eto nzeze. Mbila ko Kongo tuyiwakane, zolo tata eto nzeze. Mbila Kongo tuyiwakane, zolo tata eto nzeze. Mbila ko Kongo tuyiwakane, zolo tata eto nzeze. Mbila ko Kongo tuyiwakane, zolo tata eto nzeze. Nsayi ya yenge yene toko nsema. Mafuta mana malu mawenzela mboka. Nsayi ya yenge yene toko nsema. Mbila ko Kongo tuyiwakane, zolo tata eto nzeze. Mbila Kongo tuyiwakane, zolo tata eto nzeze. Mafuta mana moko mawenzela mboka. Nsayi ya yenge yene toko nsema. Mafuta mana moko mawenzela mboka. Nsayi ya yenge yene toko nsema. Mbila ko Kongo tuyiwakane, zolo tata eto nzeze. Mbila Kongo tuyiwakane, zolo tata eto nzeze. Muntu na muntu, ntangu yifweni mu fundisa, nyawa ya Mampungu mu muntu na muntu, ntangu yifweni mu fundisa. Ye mbila ko Kongo tuyiwakane, zolo tata eto nzeze. Ye mbila ko Kongo tuyiwakane. Ye mbila ko Kongo tuyiwakane, wakane. Tata eto nzeze. Kongo tuyiwakane, zolo tata eto nzeze. Fioti wa kolo nto fweni bambongi, nga tubanunga kwawu. Fioti wa kolo nto fweni ba mu mbongi, nga tubanunga kwawu. Ye mbila ko Kongo tuyiwakane, wakane. Eto, eto, re, re. Wakane. Ye mbila Kongo tuyiwakane, kwe zolo tata eto nzeze. Ye mbila Kongo tuyiwakane, wakane, zolo tata eto nzeze. Ye mbila Kongo Kongo, tioyi wakane, Lwenzolo tata eto nzeze. Beno bankonzeze, beno bankonzeze, beno bankonzeze. Lweza babo, lweza kweno. Lweza kwe tata Kongo, bo tukembela, kembela, kembela, lweza kwe tata Kongo, bo tukembela. Kembelanga nkonzeto, kembelanga nkonzeto. Kembelanga nkonzeto, lweza babo, lweza kweno. Lweza kwe tata Kongo, bo tukembela. Kembela. Lweza kwe tata Kongo, bo tukembela. Kembela. Lweza kwe tata Kongo, bo tukembela. Batata na bamama, kiambote kieno. Batata na bamama, kiambote kieno. Batata na bamama, kiambote kieno. Lweza babo, lweza kweno. Lweza kwe tata Kongo. Lweza babo, lweza kweno. Lweza kwe tata Kongo, bo tukembela. Lweza kwe tata Kongo, bo tukembela. Kongo ke mbango nkonzeto, Kongo ke mbango nkonzeto, Kongo ke mbango nkonzeto. Lweza babo, lweza kweno. Lweza kwe tata Kongo, bo tukembela. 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 Batata na bamama, kiambote kieno. Batata na bamama, kiambote kieno. Batata na bamama, kiambote kieno. Lweza babo, lweza kweno. Lweza kwe tata Kongo, bo tukembela. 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 E boni bawe. E boni bawe. E boni bawe. Bavwenti batumba yo. Bavwenti batumba yo. Bavwenti batumba yo. Bavwenti batumba yo. E boni bawe. E boni bawe. Bavwenti batumba yo. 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 E boni bawe. E boni bawe. bawe. Eh, boni bawe. Bavwiri nsi batumba yo. Bavwiri nsi batumba yo. Lia, lia, mutembo. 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 Eh, boni bawe. Eh, boni bawe. Bavwiri nsi batumba yo. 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 Eh, boni bawe. Eh, boni bawe. Bavwiri nsi batumba yo. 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 Eh, boni bawe. Eh, boni bawe. Bavwiri nsi batumba yo. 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 Oh, yenge kieno. Oh, yenge kieno tuluveni. Yenge. Oh, yenge kieno. Oh, yenge kieno tuluveni. Yenge. Oh, yenge kieno. Oh, yenge kieno tuluveni. Oh, yenge kieno. Oh, yenge kieno tuluveni. Oh, yenge kieno. Oh, yenge kieno tuluveni. Yenge. Oh, yenge kieno. Oh, yenge kieno tuluveni. Yenge. Oh, yenge kieno. Oh, yenge kieno tuluveni. Oh, yenge kieno. Oh, yenge kieno tuluveni. Batata, bamama, tukubamane. Ngeta. Tubongele bibuka, batata, bamama. Ntete nzena kisonga kwani, nzena tata muhani miena Nzambi, nzena musi Bubu mwana Ndamba. Nzena mbangi vo kesa mbongi ya lakwa tiya zimba ra mwinda tema, batata, bamama, ni mbote mbote zeto. Tutondele. Kwambila kwambila dieto. Tutondele. Yenge yenge kieto. Tutondele. Eka mu mamonsono bwabu bonso bokela bu tibatikiri, tibatikiri. Buna ntete batata, bamama, bu luntila lemvo. E bu tutaka, Bu tutuka muna bifulu bieto, bu katukiri ku kifulu kiaku, e bu sita mu kati diaku, ku sambila nta kwenda, ku sambila nta kwenda. Ni hana batutelaka, bu si songa ku sambila wuta kwenda, bu turiri ku nzo ya lusambulu peleko, wo ha lukubamanaka, tabi ni wabâ mu luwawanu. Kâ beto bakaka, bwa bwingi bwa kwa ya bo bu tutula, tufweni baka, tabâ mu luwawanu peleko, tabâ ni yaki-yaki. Kâ nkunga bata tanga, bakaka minwa mia kangama, bakaka mora beno kwa luta banza, fwalena zakala kwani kuna nzo. Bu nsi sisa madieso kuna nzo. Kani batata bamama, bameta sambila nzele, bâ ni yaki-yaki. Bo bu tabâ ni yaki-yaki, bimbevo ni kubaka bwe wo wakanga mu bimbevo, bimbevo kwabuka bikwabuka. Kâ nge kengi nitu, ni bwe bela tala nkwa musunu zena naku ni bwe zi kwendela. Tufweni baka ni yaki-yaki, ngati watomo singanaka. Ka tubâ kandi tukwiza mabanza tuvutu karisa ku nzo, miaka tuta vutu banza. Wuna nkono wena, ni hana batelaka mukono. Nkono wenenwe, bungu mabanza tuvutu karisa ku tutukiri, peleko yamburi mabanza maku. Kani, tasarilakeno ngolo, tabakeno mu luwawanu, ngati bwatomo singana, batata bamama, nsileno lemvo. Eka tweka mu titini tia nsangu, kwe batata na bamama, ngati weko wabakamane mu bunsita bwa nsangu, yayi ni ntangu yilungane mu songasana zinsangu zo zitutariri ha kati dia mbongi, zitariri kintwari. Zo zensi za nge kwa zena, ha manima, ame nsangu zena ni ebu zena. Kâ zo zitama mona za kintwari zena, ni zo bonso batâka, tusaka mu mbazi, buna batata bamama, tusileno lemvo. Tondele. Lulendo. Omeni mona bo lumbakiri lumpapani. Tata ni wo kina. Lulendo. Omeni mona bo lumbakiri lulendo. Tata ni wo kina. Lulendo. Eka sukulu. Batata bamama, tukubamane. Eka nsangu batusiri mu mbazi. Kwe tata vo mama ngati weko lwengwele mu nsangu zi batusiri mu mbazi, mu sansumuna buna batata bamama tusileno lemvo. Tondele. Batata na bamama tusileno lemvo. Tutondele. Nge nzena kutisonga kwani. Mama Mutombo, musi Mbembe, mwana Kwimba, mutekolo Mpanzu, mutekolo Kwimba, mu kimbangi kia kumi dia mina. Eka bonso mwele mama Kibinda, za temanana kwa zena. Mfumu ni bamina katama bamina. Ka mama Kibinda koteleke mu manyongo, mbo ka mfumu, mbo kasobele bitini. Bitini bibi kalendi sobele kwandi, ni bamina ke katatu bamina boka mu miangu. Sobeno mivwatu, mivwatu mie milulweti kani mio miaku, ingeta. Bonso ebu batama tutela, mfumu bwa bwingi na bwa bwingi katulongaka, na mingi katutelaka, tasoba bifu. Bifu bieto. Bifu bieto ka bita ma delakana ko na wuma ka twenina, na bitini bi twekenena. Buno ko ni hana mo mwele mama Kibinda, beto ni bo tubakuriri mo. Eka mwele mbuta muntu, bonso bu te wonsi mpamba mu mpamba ka yena ko ko. Mfumu bwa bwingi na bwa bwingi kata ma tofoka mu nzila Kongo. Mieko bonso bu katâka titi, yandi mpe buma kwa mibumaka. Bio bie butuka nandi, mu tandu eti ni bina kata ma kwe dukisi. Bu kabwidi ha mahambu, bu kalendi nzila ya bakulu beto. Bonso bawu mpasi bamweni timuka batimukini. Bungu dia nti batimukini bawu. Bamiyari bayiza ku muna ndundi, mu bungu dia lusansu lweto. Ni luna bawu batimukini, bo babatêle nkumbu bayiza, na lusansu lwa bawu lu bayizi kutukotesa. Kâ mfumu têle ti meno nkatu, nzila yo yi bayenda bawu me ka ni kwenda yo ko. Mpasi zo za mona bakulu beto, beto ni muna tulanda muna nzila mona. Kâ batêle nti ni ngano ko mpasi zo zi mabona bawu womba zi womba, tubwiri ha mawono, buno ko ni mo musoze mone mfumu, buna beto ni bo tubakuriri tusileno. Tutondele. Tata Mamutshilene. Tata, tusonga ni na tata tala nge beni, tala nge beni, ndiena musi Mbembe mwana Mbwala, ntekolo Mbembe, mu kimbangi vo, muntu wa lusule kumira nina. Eka mo mwele mama ni mo tufutulu singasa. Batele ti, mbuti mariage mamanene, makwela mamanene. Ka beno vwatu ni mio kwa. Mfumu bakiri kisiwa ni miangu. Wakatusonga, wakataka ti, a Mbembe lukumona kwa ti muntu tio, nguria Satana kwari. Bungu kafuta tambula buzoba na buzengi ko. Mariage bo batele, Bula Mananga ngunza na Lemba. Lemba, bwabu ni vunumuka, leka vunumuka. E nganga Lemba mpe yandi mpe wata, tata Malanda. Bangunza ka basambiri ko. Bungu nta sungamana na mavanga, me, mabundu ma ngunza, ka basambiri ko, na mie ku Lemba. Bungu ngunza, Bula Mananga ngunza, tifweti bâ mu Lemba, mu mitieno. Nana batele, mbo ka beno bubu bitini bisobele, bitini bisobele bwe beka. Ni bunsungu, kimuntu, luwawanu. Lemba ni bo bata kutêla, makela mulongo, bisimu mulongo, maniongo mulongo. Kulendi vutu kwe banzele bubu bi ko. Kulendi vutu kwe nionge ko. Nsamu wo, bu ta wa dukisa, yirika wo. Mio mi ta banza, ni mio fweti yirika. Ngati, bunsungu bwamonika. Kâ nge, salu tie wo, tia ta sala, kâ mu ntima miole, ka bunsungu aku. Peleko, kanikini, a ka moni sale, ku ta kuvutu sala ko, ka busiri bunsungu ko. Buna, beto bwabu ti tazabeno ti, ku tuka ta kwenda, mpeve ka ta sala tima timosi kwa ka ta toma mu beto, twabâ na bunsungu, twabâ na kimuntu, twabâ mu luwawanu. Ngati mpeve bungunza yo, yavutu vundumuka, yasala mu beto. Ngati mana kangama kwa mavanga, wo tata bu katêle, wo nkaka bu katêle, wo beto bu biri saka bu, mavanga makela malembolo delakana, buna nta banza ti, mbo tudingila tilembo mukulu. Ni hana mbo lumona mfumu wa wubungu yandi kata bakula mitieno ni ku mantwala kata kwenda. Beto, bu batiri kwe sikiriri, a bele me mwa titini tiani ti. Mwa tintu ti tia ntila nkaka, tifwiti tio bu ni fulaka ebu. Tidinga menga, bu ni kwe tinisa, bu ni saka ebu. Wo tuta yoka bembe nkayulu, kati mpeve ya kula, bubu mpeve ka nkayulu aku. Na nge na bembe na yokele mpeve ngolo. Yandi beni dinga kadinga kabâ muntu. Na nge na nsusu na yokele matu ngolo. Yandi beni dinga kadinga kabâ muntu. Ntieno miamingi mu kinsuni. Vula vula mu dibundu dia kikulu kia nti. Mwatu bi diapele, nge mbo diapele, ngulu diapele, tusambakala bi diapele, ntoba mbo diapele. Kâ mbi, ka tuta ya nwanisa ko, masumu kata ma tina ko. Kâ peleko batêle, mpeve ya nlongo mu nitu ya verela. Bwabu Lemba bu kiziri na mitieno miandi. Ntiangu ni hana batêle ti bakambu tutina mivwatu, mivwatu mu milema tia mvwatu wa nge beni kuta lwenda kutu wa nwana, lwata, bifulu mbo bikeka, bifulu bieko bikangama, mu mavanga mpeve ka tuta tambula mavanga mo ku buna beto no tubakuriri, batata na bamama tusileno nlemvo. Batata na bamama tusileno nlemvo. Nwa kunsa mukolo, nga mayela solo, tuku. Nga mayela solo, ni bo lukweti. Ka luta wa? Nga mayela solo, nwa kunsa mukolo. Nga mayela solo. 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 Nwa kunsa mukolo. Nwa kunsa mukolo. Nga mayela solo. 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 E nkasukulu. Etia. E kambe samu wo ni bo we. Kunta nkokolo ta so tambila tilembo. Ka ku tata tuma sikika mu matu ko bwabu, bu wo ka kwenda ni ka, ka sumba ni ka wani bu ka kwe diati bwabu. Ngana ni nunga kuna. Tatu. Bu ntangu batata ti, tilembo kunta mukolo, nga mayela nasiri, nga ntama yo me mpe mbakiri kwa na mbo ka, mbo kwa tala namba tene, ti to tala ka bobu na, ntaba suka, ke nkasukulu. Etia. Batata na bamama, tileno lemvo. Ka bonso, ke mu bunzonzi. Bunzi na nganga, nganga badila, musi Mbembe mwana Ngoma. Kesa nsweki ha zimbara mwinda tsema mbongi la kwa tiya. Na kwa Amicale, mu kimbangi vo ntalusuku ya kumira mina. Ingeta ni mu tomo vutu singasa mu mwele mbuta za bantu, tunyemene lembo, mu ningi ni kutu. Batata mama lusila lemvo, beto mazono wuma tabele. Salu tele sala ha. Ka tuma sita neti beto. Ni kumira mina. Baba tubweni hani. Bawo ti, tala ka bunsungu kwendo no kari kweno, ntete me baluka. Tala ka bunsungu kwendo no kari kweno, mbongi ti beto mvuta tu kariri, yinga kwisa ku. Beto tubanguri. Eka beto biziri neto, na bu tuzebi. Ni kumira mina. Tanti, dia lutambuli, buna tuserere ki ntwari. Kani mpe, tule kari mpe kutala sina tondo ko. Bawo ti tuyangalale. Tutomo yangalala bunsungu bwa tumweni, bimbangi bia tumweni. Vula vula mu tulu neto. Toko twarisi. Ngula mbangi ya makedika mu kumira mina. Ka beto, kumira mina ru, ka mu kumira mina. Tutambulire mu mbongi tina tumwira dibote. Beto mira tuvutukulu karisi. Beno sungamana beto, beto sungamana beto. Ngati beno beta sarila ko ni beto lo kwika. Malu tariri. Makwela bazonzele. Lemba na kumira mina. Lemba, bonso nsangu zi basiri mu mbazi. Na mingi mayoka mbandu ya ntama. Lusansu ka lusansu ko. Ka lwa beto, lwasonga timbangi mu bumpungu. Tukoto twingi tweri. Lo lunene ni lemba. Lemba lo, ku kinlongo, ku kimazayu, ku kimayala. Mfumu tutu bangulile wuti. Lemba, ka tiena ko ti ngati kambe mati ma kusimbisa, kwese kunsa mbakani, pe ko sa kani. Lemba, comportement, lemba, lusansu, lemba, mavanga, lemba, mpila ya bela, lemba, mode de vie. Yiberi, tini na kambi, mu kwe vangi kwa mbote. Mpamba ko bu sa mbi, mbi ya nge beni, yo kwa yivengi, nyoka yivutuku kari. Ni bo tiri bela. Bo ni bo bele, bakulu. Mboko beto twiziri mu mbandu yayi. Ntete bakulu, dia batuku labitila. Kumira mina, mpeve lo kwiza. Beto bo mbandu, beto ituri. Kumira mina, babanguri. Ka ngana beto tuya zimba, bo tuzabiri, na tuwila kumira mina. Ngana mwa tima tina, tina, kunsa koko, kunsa bakani. Kumira mina mpe ndiari mosi, mavanga, mpila ya bela, mpila ya zonzela, mpila ya banzila. En un mot, comportement. Bu bwana kwa makwela mo. Bonso, lemba ka basiri, bafutu kasa mbandu ya wuye, yitonina, ka basansumuni bio. Mu bungu ti tukolo ta mefwa. Angula lemba bu ta zonza, tala ngula bosa ka, ayo kola longela, longela dia. Kola wenda sanga vila kwa ri, diba, refula bwa nrebe bakwa. Kare rangula riawu. Ka beto nde yiziri mu forme ya kumira mina. Mfumu ba lendi bitini. Yika wani mutu mu bia kweleza. Wutoma tala mpeve ni yo kwa ya yeni. Ni makwela, mawumo, masingana, lolo, yika. Bweso ka bo batambula kwawu. Bo bakotela mu timbangi tia Central Congo. Timbangi tia Congo. Bo batamane, mu kelolo. Bungu ti, bizi bongela, wata yona makwela, mawumo. Ka ku beto mpe. Tusiri. Peleko twatekela. Tazabeno wo ti. Bo bu tazabeno lusambulu. Ka lusiri a bo ko, peleko ka lwena bo ko. Bo bu tazonza, ni ngula bwabu ni bu katama kala. O, mia bu ni saka bwabu baka. Ah, bu nda bandakana, bandakana. Nkatukulu. Echa. tekama, na mutieka ditukila. Muna nkumbu a Matsoua, Matsoua mvulusi. Muna nkumbu a Matsoua, Matsoua mvulusi. Muna menga ma nzima katsamukini, nsi ya mvimba beni Mpungu e kasadila. Nsi ya mvimba beni Mpungu e kasadila. Nsangu zo za Mpungu bu zimwangana, miawila mia longo bu mitoma toma nongoso. Miawila mia longo bu mitoma toma nongoso. Muna mbongi tata ya Kayengele, Matsoua mvulusi mu nsangu tomola nzila. Matsoua mvulusi mu nsangu tomola nzila. Na made mame toma tutambikila. Muna longa longana bidimbu bia kimpeve. Muna longa longana mavanga nzituku. Ka batata na bamama, matondo mamingi mu nsangu na mbangululu yayonsono. Lutomolo tonda, kambe ni buna. Ni hana batama kututêla, tabâ na luzabu, tabâ mu luwawanu. Bungu, diambu ni diambu, tame bâ mu luwawanu, ka tuvutu kwe yitukulu ko bu ditama kwiza ni bakula tuta bakula. Ni hana batutêlaka tala, bo bu twena binata tala nge, kuzibula données za nge ko mu bâ connecté mpasi. Ni bwa miyilama ka bwe mika mie mita yôka, ka tala données zena za mwasi ko mpasi mu kubaka mio mitama yôka. Ka wuzibuli données, ni baka bakiri mio mitama yôka, mitama yilama. Buna batata, bamama, ni hana batama kututêla, tasarileno ngolo, tabeno na luzabu lwa beni, ngati bwa tomo singana. Bonso mu nsangu zi batêle, ni babala ka bo ni bwe, mfumu, yandi bu kasobele bitini ko kukele sobele kwandi. Kambe, bwa bwingi kakwayaka, bwa bwingi katutêlaka, tasarilakeno ngolo. Bungu, ka tumona kandi bu tukwiza ku mbongi, tusongele beto tweka ba bumpungu. Ka bu tuduka, bu tubâ ku balabala, tulweti ni neto. Ni hana batêle binkuti bio kani. Ti tasarileno ngolo bifu bio bi kutukabakasa peleko bi tukarisa manima, tabioseno bio, takwabuleno bio ngati twenda ku mantwala. Ngati talembo vutu yitukulu mbo ka mio ni bo ni mfumu bu kata baka miangu. Bungu, bonso bu kasonga yandi beni me mu baka miangu. Ka mu nzila ko bu we mu nzila, bu ni kubweni mu nzila, nzi kubakila miangu. Ka meno ku lusambulu, bo bu nta, mio mi nta bakula, nta mona bu ta delakana ko hana nsiri miangu. Ti tasarileno ngolo batata na bamama, Viluleno, takatuleno bifu bio, tabeno mu ndiatulu za zibote, ngati talombo vutu yitukuluka nke nti, mfumu nti kata bakila nkesi kani. Bungu beto tame bâ mu ndiatulu za zibote, mu bifu bia bibote, yandi mu baka nkesi asiki mpia. Kâ yandi mu baka nkesi ni bifu bio bia bibi bi kamona ha kati dieto, bonso bu kasonga ha ku mbongi wiziri, mu mavanga maku, ni dinga ta dinga we siete, ni hana tumona nkesi zibakiri. Kâ tame bâ ni yaki yaki bonso bu tusiri beto bakulu, mu luwawanu lwena mitima mia mwasi. Tabanza, miamiakulu yaki yaki mibâ, miamiakulu ka tumona ko, mfwemono bu zibâ peleko, nkesi bu zibâ, bungu beto bakulu tweni yaki yaki. Kâ kwa me bâ mu kono peleko kwa me lembo singana, nkesi zibeni. Buna batata bamama tasarileno ngolo, mu bungu ha twena, mu kenko di twena mu ngonda ya wi batêle, tabâ mu makedika. Ntiangu basongele bitini bio, beti tasoba mivwatu mu makedika. Nge dukisa ta dukisa ka wena mu makedika ko, wuna kwe wuni. Ni hana batêle kani. Ti tavwameno mu makedika ngati tanungeno, ngati mio mia tula tata Mampungu mu beto, mienda ku mantwala, peleko bu tê wo ko ni bu twena bambangi peleko minda mu sungika babonsono, ngati tazaba sungika babonsono. Baka nge tala ta sungika, bifu bia mbi biena naku, bo bata sungika, bwe batambulila nkatu. Kâ mba mu kutambula, tabi bu batama kusungamana, mia mibote kwe sariri kwe yiriki, bakutambuli. Bonso bu songa mfumu. Tala yandi, mu bubi peleko ku kakurila mavanga meko keri kwe vangi, keri kwe yiriki, kâ bubu tuta zonza, na bo be ku Matuba kwe munwanisi, ka banunga. Kâ bawu bu batama telama, batama vunguta mu makati mawu. Kenti ka bâ, kayirika madiambu ma mabi ko, kakota mu mvuza ko, mina mi batama waya bawu, peleko buna bu batama kubika, ka butama singana ko. Bungu, yandi wata, bu kabakula mweni kani, na bâ mu bunsungu, kadiatila mu bunsungu, na tiya katuriri. Beto mpe ni hana batama kututombela, tabeno mu bunsungu. Kutubâ mu bunsungu, ngati ni zibâ bieko batutambiri, ngati bia lembo tula kati dieto, twe nungi kwa. E ngati bakutuyitukulu, mbo ka beto bu tuta waya, bu tuta waya mu mwana wu, e bu tutama katimuka, kaka bu tabâ kwe, bwe kwa kasimbila. Bungu ka wena na mambi ko, ka wena na mvindu ko. Kâ bu bâ na mvindu, bonso bu ta mfumu, ndoki ni bu yiduka kwa nga bu yibele ko mu nkwa kundu, ni bu kasa nga bu yi kwa ba muyeniro, nguria dia ka kudia bungu mvindu yena ku. Bungu mvindu yo, ni wo kakubakila, ka tala ka yena mvindu ko yandi mu kubaka mpasi. Buna batata bamama, ka tubâ kandi, tukwiza bu kwizi zakala, kisuku kwa wizi kubisa, mio mi batata kani. Bo bu tuwaka mio, tasarilakeno ngolo mu kwe mia sariri. Mu kwe mia sariri ngati, bungu, bo bu ta mia sarila, kumu bonso, ni kwe mfumu tama kututwarisa. Kâ nge tala bubi kwe sariri mu kanda diaku mpe ni bo kwe sariri. Ni bikoba bakwe mingu, mingu ni ya bamumona mu nzila. Buna beto ni beto tufweni. Tala vumi dibâ ha mbongi ni beto tufweni hana vumi ha mbongi. Kwe bo babonsono. Buna batata bamama beleke, bonso bu batêle. Bele ku lunzolo bele sa bunzonzi, kani e bu tubela, kâ bu balembo bâ luwawanu na balembo bâ na luzabu, ni mingane wakaka, bonso ndunzi zi yandukiri. Buna batata bamama tasarileno ngolo, mu butieleka bufwanane, batata bamama nsileno lemvo. Tutondele. Mu nsangu zaku, Mpungu, Mpungu, mu nsangu zaku za tulendo tonso. Vavo, mu luve lwa nge mpungu a mionso, fwana mekwa. Mu nsilu zaku kwa ngolo zonso, ntantu mu mionso ke komboke. Nge vwidi bionso bie mu nsi emu, mwange tilemvo mu biabio. Mu diela diaku nge vwidi bionso, ane tilemvo kwa babo. Beto bonso twe bifwani biaku, nga twenzi vangi mafwanane. Twazaya kweto beto a ntoto, mu kutondana, mu kusika. Mbandu ka mbandu mu zingu kieto, nzila zaku tufweni landa. Mbandu ka mbandu mu zingu kieto, nzila zaku tufweni landa. Batata, bamama, tukubamane. Eka batata, bamama, ntete mu tuvutu karisa zu, ngati kwe tata vo mama siri na zu. Laka kusira zu ko, buna bu tukwe tantamane. Buna batata, bamama, tusileno lemvo. Batata, bamama, tusileno lemvo. Eka mu nina tata Milandu Mielo Mwamu. Musi Kawunga mwana Ngandu, muyimbisi to nsweki ya Zimbala Mwinda Tsema. Eka batata na bamama mu nsangu twena. Bangunza tima timosi kwa tukwabuleno. Tima tina bu tikwabuka mbo tumweno bâ na bunsungu. Bungunza mbo busingana, ni tie. Meno bu nzie kwani wakula. Nga mwana wo ntia samu kalenda kuntêla. Meno bu natanga, bu nakota, bu nzie na diplôme za kula, bu nasebu nga yandi wafieti bu kata. Batata na bamama, bu ma na tala ka tu. Bakuri awo ko, ka bu bâ ko. E bu batâka wo zebi zebi. Ni bu kabâ wafieti tala zebi kwandi, zebi. Tamuloneno, e tamusikeno. Meno, mu ni bonga tifwani fwani tio meno beni. Tiri katuka haha, nzele ko wata ko kwani kwendaka. Ta kwe tula ko, nzele mona nto ya yinene, ya batêle nkumbu Lufulakala. Bobo ni bâ kwani ya Brazzaville, nsungula bu nabâ na vélo. Bu ni kwe loba ku nzari ye ivre baka ndiri baka. Ntangu zakaka nenda kala même 22 heures ku kombe kwa natiri. Bu ni loba bapele, ka yi nto bo kwa yena basiri batêle, mbuta za bantu bakuntêlele kani. Sumba bilembo. Sumba bilembo, bu baka ngazi tula, mu kati peleko bu tuta masulu ma ngazi tula, mbo watêle ti ka bo diati. Nzibwa sa. Mbatikiri mu baka ngola parfois zole tatu. Iya tanu beni tuli zo têle. Tio nkati ka samu ni bule. Aka ntangu ya yizi baka ko, nziziri haha. Bilembo bia bisiri kwa kuna, mena mona lumingu lumosi kwani kuyisa. Asoba kuntêla tala lumingu lumosi kwa, bima mboko bia bwana wa kabuma ko. Nzi tula lumingu lumosi, lo tole, ngonda. Ngonda zole mpe, zaketi tula, bilumbu bitanu kwa biasala musa ngonda zole. Ni ntangu yo yata bâ, samu miamingi mia baneto haha. Nzele kari, bu nta kwe tula, tima ti tiende ti kuna kwa sisa bilembo, mena mona kwa bemana vwalanga. Nzele, nta kwe tula mbongele timosi, ngola mosi, ya moyo mpe. Zakaka zabola. Nzele nanguna tiakaka, zole za zinene, zakaka zabola mentele. Tabu tupusana matuana. Tina tia bitatu. Wumana meme mu koka, mpasi ndiri mona ndilu yayingi. Fwana lwata short, mbwiri mu mamba me waku. Ka bu nta kwe tula sable dine kasira muna ndilu ko me. Oh, ka wuma bo kwa bu. Mwini singa wana tila tilembo. Mwini leka boko me muti weya, tina simba muti, nga tina diata na tala tilembo tio. Nta sebu ka bu tabâ ko, nta sebu, nta sebu tabâ ko. Batata na bamama, tala ti vraiment muntu wa kunswamina, nga wase wa te bu tata lubilawuki. Me kaka nazonza ntêle o. Tilembo tia badingila mukulu. Ka zimba mia tusonzelaka. Mvutu lutale bu. Ngati muntu wuta kuntala. Mami. Ka peleko meno. Nkotele bwa bwingi ku Kindamba mvula 6 mpe zike. Yeka nsambwadi wu nani. Tingana tio mene lemana tio. Mu mbongi mpe ni mo ni taba. Tono beto bu tabele na fu timosi tiene ti. Bu taba Brazzaville bu kwenda ku kata mona bisima kata. Faso bawu ka bena buma ko kwa. Mu mbongi bata zonza ka tata di mio tia samu ka tata. Peleko nkaka mio tia samu ka tata. Ka tio salu mia bele nga lumbu ti, ni beto taketi ba na mio, nga ni beto mpe tulonga mio ha. Bon, ka mfumu yi ta tutwarisa haha. Bwa bwingi ka ntela me ku hata ka nabele wo. Hata di naba meno, sabuka kwa nasabuka mu Kinshasa bu nkeri, ni ha kwa ni nzila. Meni muyokele mpe, tabanza mvula ya peleko tanu meni muyokele mu bukuluntu. Ka yandi vutu longesa me bingana. Titale tieno kweno diambu dia mpila yi. Mbo ka nge muntu wamana ta ke me bu nzie kwani bu. Kani wa me ntele ko parce que yandi wa fioti me wakula. Me kani wa me ntele ko me na kutomo kota diplôme zazingi zena. Aye tula. Tibakula. Kuzabana ka tima ko ndemvweno. Beto bangunza wuma hana tasileno mayela. Wo zebi kwandi, zebi. Tatambuleno ke muntu wo zebi longoka kwe yandi, mio milembolo zaba, wazabila mio kwe yandi. Nge mpe mio mia zebi bu kwe longesela yandi, mia kabonga mpe, ka nsamu aku mbo kabonga. Lolo muzolo kulutela batata na bamama, tasarileno ngolo, tatambuleno bantu bo bena ti luzabu lwandi lwena nandi, sileno le. E lubonga longe, lubonga longe, a lubonga longe, nsuku wa tasa mbote bwaku. A lubonga longe, lubonga longe, a lubonga longe, nsuku wa tasa mbote bwaku. A lubonga longe, lubonga longe, a lubonga longe, nsuku wa ta musamu di bwaku. A lubonga longe, lubonga longe, a lubonga longe, nsuku wa ta musamu di bwaku. A luyendo lweno, nsuku wa ta musamu di bwaku. A luyendo lweno, nsuku wa ta musamu di bwaku. A luyendo lweno, nsuku wa ta musamu di bwaku. A luyendo lweno, nsuku wa ta musamu di bwaku. A lusimba longe, lusimba longe, a lusimba longe, nsuku wa ta musamu di bwaku. A lusimba longe, lusimba longe, a lusimba longe, nsuku wa ta musamu di bwaku. Batata, bamama, tufukamane. Ngeta. Ni mu tatamana twenina. Muna batata, bamama na bitini bieneto, bungu bitini biabingi bieneto, bu tukwe sariri na ntangu. Buna bu tulomba ku kabula nkunga mu kwe kutame, kutuyimbilila mu mo ma bakubikiri, bakati dieto. Buna batata, bamama, nsileno lemvo. Tutondele. Eka mia tuwiri, bungu miamingi bakututelaka, ka mio mi ko bakututela bonso batele. Ni luzabu, luzabu tasarileno ngolo mu luzabu ngati. Bonso bu ta mfumu muntu ni muntu ni wuba mwana fioti bu kata ta diambu landa dio, landa dio, wuzaba, ka ye bongela, ka ye simbila. Dio dieri na mabi, losele ba mabote, bongele. Ka beto, mwana fioti kata kutela diambu, nge nienia ta nienia. Tiala, sala mwa tuta sa, yandi nti kazebi. Nani wamulongesa mi? Abe nge ti bonga kwa, mio mi ta mona mia mibi, losele. Mio mi kubakisa, milendi kubakisa, bongele, bu mi kubakisa. Buna batata, bamama, tuta ma banza, ni wo tusukini batata, bamama, tusileno lemvo. Tutondele. batata na bamama, buna diadi ni ntangu yifweni, mu kuhana zu kwe mfumu, bonso bu twena mbongi ya mbongi, wabaka biteri bia mbongi, peleko mfumu za mbongi, buna yayi ntangu yifweni, mu hana mbembo ku mfumu Malanda Mandeneka, mfumu tusila. Banlongo tukubamane. Kiese ka kiese ko. Kiese. Kabu dia nkunga dinungisi, tata kalusakumuna, kalutumba, kaludieka. Ingeta nzena Malanda ma Ndebeka. Babutuka mu tata Ndebeka Mwanga Nzimbu, ma banonda wama. Nzena mwe Kwimba, mwana Ndamba. Ntekololo kwa bisi Kawonga na kwa bisi Mbembe. Mu kumira mina, tuna mbangi vava. Batata, bamama, kwa bindende, mbote, mbote zeno, eh? Tutondele. Wambila tuveni, kwe bonsono bena nitu basabaka ni makamba, basisa nitu, na kwe batidi tupana zopele, kwambila, kwambila yeno, eh? Tutondele. Buse butatu tuveni yenge kwe mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, yenge, yenge keno. Tutondele. Ingeta mamona babo. Ah! Tukeri hana mbongi ya timeni ya tikwabi ya nkumba ngudi. Mbiri mbiri makanda pio! Pio! Mbiri mbiri makanda pio! Pio! Ninga mbo wusike wulo. Wuneni te wulo e bumbi. Mbiri mbiri makanda mbio! Mbio! Mbiri mbiri makanda mbio! Mbio! Mbiri mbiri makanda mbio! Mbio! Ni nsinsa ko. Mafula yi! Yi! Mafula yi! Yi! Baleta kwa ti mafri! Yi! Mafri! Yi! Ni wo kwa bi. Wuba wuna. Wena meso. Wuba wuna. Wena meso. Mfumu na mfumu. Nganga na nganga. Nganga na nganga. Mfumu na mfumu. Bana bafwa. Bana basala. Tsunga mwana nkombo. Kinguku. Lukala dia nguria nkombo. Dia mwana nkombo. Nzila mpimpa. Tsingu malu. Bena Kongo. Mu nzila Kongo ntemo. Wabâ na tata. Bana lemba. Mayela mankari. Kwe tata. Ka buna ko. Buna. Mayela mankari kwe tata, mayela ma Nzambi ku mulembo. Ka buna ko? Mayela ma Nzambi ku mulembo. Mayela mankari kwe tata, ma Nzambi ku mulembo. Ka pikika ye ko. Tokolo nsinga. Wamona bantu. Na kisonzo. Bole. Bantu. Bukaka. Songo. Tabweno, amawono, abakulukulu beto, eh? Ni mu nga mutweka, eh? Nkwelandi nani kumira mina, ri tutwesa kuna ko Mpungu, Mpungu tulendo. Ka bwa ko? Buna. Nzila lemba yita zimbakana, na mawono tuna mu kwe ya landi, ni samba tako ya sala. Nzila kingunza yita zimbakana, ni mawono tuna, ni samba tako samba, landa tako, landi. Solo tako solo nsele. Tuwisane, eh? Kiese kiakingi na nsangu zibakamane ku matolo. Na mbangululu nsansumunu kwa batata kwa bamama. Mpeve wena kwandi mukuluntu, vova kavova, songa kasonga, lwengesa kalwengesa. Kwa beto kwa, ku mati basongele yawu ba. Abe nti tulembo belaka na nzaki vo, na ngolo za tambululaka bampangi zeto beyirikaka musamu wa mbote. Kwa beto vula vula tiyokele ngolo ni nsari. Nungusunu, kembosolo, na ntondolo ka yivula banga. Ka ku mati batele zieta kuta zietele, mama ye kota yele bumina. Yatulwengese. Nkumbu nani? Mama Luzolowa. Luzolowa. Mama Luzolowa. Kena na nitu ko. Ka mbuka yina, bu tutari na bu tusungamane ka tukwenda ka bu mpeve ke kwandi mukuluntu. Tusongele bitini bi tulanda. Aka bitini bi kana tuka bia landa ko. Tuka muna tuka na bantu bo, ka tuvula tumo wisanaka ko. Amba ka bitini bi tuka landa mo ikaka ni bi tuka bwana ni bi tubulu musa ni bi tusile. Eka mpeve wena kwandi mukuluntu. Tumamana kwa mpeve. Mwana tambula, mwana dia, mwana bokolo, mwana fwanso. Ni ta tumamana ku mpeve, ta lendi mpe bitini bini. Tumamana mpeve ya nlongo, tumamana mpe luyalu, eh? Ni bu ta yele, ta yuriri ko bawu mpeve, ni ta yole mpe ku luyalu lwa ntoto, eh? Ku la police, tusiri songa mina mpe, medelakane, batukeni mukanda wa ba, basiri, ngati yaki, yaki, yebe. Ni bu ta lendi nzila yo. Ah, kana tokolo kwa tula ko, ku ta siri kulonda, ta balomba nzila. Bambari mpe, a beno banani, vwanzila dingiri bwaka ku. Ngati la karila ka wuka, kwaku binwani bia mvita bibaka ku. L'armée kwa ye. Babuna ko tele. Ku binwani bia mvita kwa bibaka ku, beno banani bizi. Vwanzila dingiri bwaka ku. Tala mpe kansi luneti mpe, ka bituyangirika ko mpe, kala lukala nabio. Ka tulutambula ko. Ah, eka mesa mote kwa. Mwana tambula, mwana dia, mwana bokolo, mwana fwa nsatu, eh? Ngeta. Nsusu mbongi bana sangu, eh? Ngeta. Ni ta kotela titini tia nsusu mbongi bana sangu. Tasongele, nia beto mpe, eka nkwizilu za yenge tulutambuli tulubweni. Ni nzila tabakiri ya tulaka na mbongi yina ya delakana. Mutele tulaka na mbongi yina mpe. Ntalombele beto mizili neto yi mimi niawu, yi kwa, yi kwa. Ni mata, eka matondo. Inde luse kwe lukuna ku luzolo. Yaki, yaki. Kaka luvu lwandi zingila. Zingila. Batete ka luvu lwandi zingila. Nta siri mpe buna buta dembele mukila. Ni batumokese mpe buna badelekane mpe mu kutu mokesana. Beto mpe nta bagende bele, neto makamba tagende mpe babongo. Tubagende mpe, dimbu tia tutambikila tata Mampungu Tulendo tia nsilu, tubatele kumi dia mina, nta bagende mpe. Bawu batondele, kaka batutele, yari tugeni. Ka beto beno mpe, beto mpe bia tufutulu kulu, karisila. Beno, beno mpe sungamaneno. Tala ne kuku batele we, kuna mpe batele we. Ah, taseno ya banda. Taseno ya banda lembo. Ti lukondolo lwa luna nti. Ti lukondolo lwa luna nti. Ni luzolo. Ka luna na luzolo ko. Seno mayele. Yaya mayelele. Wena ngambu kase. Yaya mayelele. Wena ngambu kase. Yaya mabengele. Wena ngambu kase. Mayelele. Wena ngambu kase. Matondo. Bakala dimosi take bu. Bo lukumbela, bo luta ti tio kuna kakiri ko kuna yandi Satana kwa dina. Ngo kwa, peleko ngo mbulu kwa lwata nkanda, tindongo, tio ku kati ku kakwa. Kanda mwana timeme ka lweti ka tio ko, ngo mbulu kwa yena. Nde wa ko lebe nta dia ka kudia. Ye, me yo tingana memo ni tambula tio. Tongele ti, nkanda, mwana timeme kwa ka tio ngo kwa ye. Lembi ni mu tambula tio. Bumbu nti luzebi. Muntu, vula vula batele ti musi Kongo, wuri na bunsungu, kaka bwe kayiza bwana, kasala mu buntinu. Tala batutele, bamana kutula kumira mina, batutele ti bunsungu, kimuntu, luwawanu. Tala bavutu beto longesa, bungu diebu. Ka bakokesaka mu tieno, ha kati dia bantu ko bese ka bena muna bitezo, bina. Nde ku salu kwena bavutulu kutula ti nda dinga salu. Bunsungu busiri? Busiri bunsungu. Muntu watumaka ya dinga salu, ti ku nzo kwa ka zaka. Ka mfumu ku salu kamana kutela ti nda dinga salu. Sa ya banda. Tazaba ti katula baku katula. Tala dila nda dili, tala samba ta samba. Ku salu kaba kutela ti nda dinga salu, sa ya banda. Ka bu ba ku nzo nda dinga salu, taduka nda tobe, ngati wabaka bia mvukila. Bamana kutela samba ta samba, yandi sambilo. Kambi kulu samba ta samba, yandi sambilo. Tazaba ti kwa tulise ti hana ka, tena tena. Ni hana batele bu titi. Aka lokela tie ko bantu ba pioto na bayonzamane. Beto tulwatiri buna bu tulwatilaka bandi beto tusongele. Wo ka lulweti ako. So beno mvwatu. Ambo ka bu tutuko baka ni moko so beno mvwatu. Ambo ka bu tusamba ka mukutu. Silangasa lungusu kwa nsi, fwemesa kwa nsi. Kadi so beno mvwatu. Nsi mvwatu toka lwate. Abe bampele batanga. Bendeno ntima mieno, ka bikuti ko beno bakwete buna baba, kasama. Beto ni tuturire ka. Ni butewo lwebu. Mavanga mo matokolo baneto mazono tasubeno. Beto mbongi za baneto. A mbongi beri lubukilaka. A mbongi beri lubukilaka. Ka bala beko beri kwiza na bumpamburi. Mio basiri mona a mbongi. Mio basiri wa a mbongi. Mia mibote, bu katengama kuyirika diata kolo diandi kuneke ka buku kasaka bana ni mia ke kasonga ni barula ke ka barula. Baruli mio. Nsamu yandi beto ni bo tubele. Lumbu titi bu tutata tima tumona bobi. Nkombo ka yena kwa bantu ko ka nkombo woye. Tala musamu wa tukolo kulonga, siri wa timinu tatamane lendi wo. Bivutu kutela ti kani nsamu wo ni bo kwa, malongi ma mabaki ni bo kwa kabu, malongi ema wo kasarila. Sarila ngolo mpe, wabonga, walonga bonso batoko longa mana ma ntete. Ni hana tukwi bongela tifwanikisa, bo bata zonza ti le développement. Le modernisme, ka tuvula-vula développement, modernisme, ta ka développement, bungu kula, hein? Nsangu kana nangama. Bangwala ni nangama ta nangama, ni zanguka ta zanguka. Mbo ka beto bo tuzangukila. Bakulukulu beto banangama bazanguka. Mbandu ya beto, nangama na zanguka ka tutama kwa lenda ko. Ka ta nzila zimbakana kala kama, hangu. Tuta yuleno bakulukulu beto bwe beri sanga. Bu tukwe bonga buna bawu tuka tutumuka twele. Bu bele haha ka nguria ntama ko beto ni haha. Télégramme beri tambika ka tala nsamu lufwa bweri mu kanda. Batsoneka télégramme ku la poste. Ntangu zakaka ngonda mukaka télégramme yo nkanda wo. Mu hana nsangu tata fwiri mama fwiri. Télégramme yo mu kwenda kwa ngonda ya mukaka yandi mu baka wo kuna. Yandi bu kabaka nsangu zo kavutuka hana mvutu yandi mpe ngonda ya mukaka. Mukanda kwa mumosi bu wena bukele ngonda zole. Na samba mvumbi, bazikaka wo, bansele mpe batika mu dia. Nsamu wa yoka wa yoka. Ni bo tubele haha. Nsangu mbingi za kabasene mpasi. Peleko beri na foni, bu kazuka kazuka, bu kampe kuntia kabingi, saka boka boka bo. Peleko téléphone za fixe, tata ku ONPT kasala ku quartier. Beri vulu bâ na téléphone ku quartier, za fixe ko sala ku ONPT, peleko bamvwama. Ni baka beri bâ na téléphone. Beri kwe tula tata lo téléphone nandi lukela kuna beto, samu lufwa bwiri ya tazo lutembele, tata tazo lutembele ku matu mpaka zika bona bo. Lukela kele mu lukala ku salu nkokela. Nkokela lukwenda, tukulu tembela bantu beko bazolo kusamona, luhene rendez-vous, kansi lumbu tina, kansi ntangu yina. Ni yinga kwa luta kwe, ye, yinga. Luhene mpe mipata, bungu, lutambila kwa luzonza, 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 ni bo lusiri. Ka lumbu tia lolo tia wuti. Bo kwa bubona ku kati dia chambre aku koko, abe ntinisa, aka napa na telo kati ni saka. Nde bisiri gana. Mfunu kwa kukwe. Nge, allô, nge te, 2 heures, 3 heures, te beno ka lwenda ko. Ni zonza luta zonza. Mio mena kwa ntusa ta tusa ke ya mpini kasa kata kasa. Kamisila kwa batu kwe dingo kwe yime ko. Mpasi crédit kwa tula mu téléphone. Wusa kwa ye bubu. Ntula gana ni zonza luta zonza. Nti batele ni mu lumputu, développement. Ka ko beto développement. Tatingi, mu tala kwa bizingi na buzoba buyoka mu télévision. Bio bia mayela ka tuvula bia talaka. Leka mine internet ye wuya. Bo kasake buzengi na buyumba kaka tasila ngolo mu kwe tari. Ambe ngani malongi ma mabote tu keti bonga ma mayoka mo. Ka baba ko? Ka bankaka, nkaka zeto bitezo bia bati bakurila. Internet lumbu ti bankaka zeto ya bati zabila. Lami birila takara kimpeve. Mwana wo kuna Mputu kamokesa. Bu kakota ko ni ngani mwana wo kuna ti kata sa ni ndozi kwa ti kata loto. Ku tata ni fila kata fila, pele mama ni fila kata fila. Ni tambika ta tambika audio na vidéo. Yandi ku ndozi kata bia bakila. Ndozi ndio tulu ku tata ku, meme kata loto kuna pini meme ta yela mambe ku kata. Bawu ni bo babi. Ah, meno nkwa ka ni kwe tala kuna kata. Tata mama ni kwe tala kuna kata mwana ta mutasili mwana. Wususu nga kuna baba kiri nsangu mwana wuta kwiza tingandi tama, ha? Kwiza ta kwizi kututala. Ah, nzenza tubwana ka bilumbu ka wa. Ye mwa fufu yirikiri, ye mwa kati, ye mwa kati, nzenza kabwana. Ka kuna téléphone kwe. Lamida kimpeve di zonzele. Ye me ko buka muta banza kwaku, yandi kuna, ha? Bakiri. Yandi batikiri mu Kongo. Wususu mukawu. Lumbu tiotio kani bolo katete kadoka tata na kuzuni malembe mata zongana. Ah. Kata mwana ni yo kamoni ti nzenza mu nzila, ah. Yeka. Wususu nga wa ni ngala. Kayeka yunga kutula bizi bwabana na nzenza. Ah, matondo mamingi. Ni bo tubele. Buna bu tubele na luzolo lwa ku mutima. Buna bu tubele nguria bisi Kongo. Buna bu tubele nguria ba ngunza. Ni bo tubele. Bu banza kwa yandi kuna bakiri, yandi bu kabanza kwa mpe karisi. Luwawanu ni balutaba. Aka mwana kuna mu mpasi wena. Mpila yi mweni mwana mu mpasi wena. Kani me mbazi mwenda ni kwenda. Camion, muna mbazi kwa yi kwizaka. Kani meno futa kela camion. Bu kazaba bwisi kanti kasasa gembo. Diata keka? Diata. Diata. Beta landa? Kakutula mpe mwana. Bo siri wate. Turi, turi, amuda mutele. Kani turi. Yandi la mi bakiri kulu. Tienda ku mavula mpasi zeko. Ka beno ka, babula ka bu tutela tata na mutela kuna camion mpe tati ngani kwa yi kwenda. Yandi turi nzete camion ya turi. Buna wubele nguria bisi Kongo. Technologie basiri mu bima bi, kwa beto muntu kwa yiri baka. Bakamba mu lumputu, tu penses, l'esprit crée sa puissance. Bo bu ta banza ndunzi kubikiri, fwanisi kwa nsungu. Luwawanu ni bio kwa tata mu nsungu, kimuntu ka nguria kia beni, luwawanu. Ni batêle mu lumputu connexion. Beneto mu menga biena. Tinsete kwa na timfuna ta sila bio, ntia be zimbana. Nsangu beka ta kututêla, mu mbandu muna mutandu kuta kutumekana. A tikulu, tio tintama, a ntibisa, c'est archaïque. Bungu ka bazebi ako nza samiri kwe yirika. Bawu mbe ta bongela tikulu, mia mazuzi kwa, mia sanga mvila. Bo bata balongesa tikulu, babakiri kwa malongi ma bamindele. Tikulu beta longela ko babakiri malongi ma bamindele. Nta tikulu balulongesa. Bongeno tikulu mundele, mundele katula tikulu mitoto miko. Mbo vutu tsala tikulu tio. Mundele talaka muna ko nsama musungu. Ntsika zi ko banwanisina. Ntsika zi dinga kasaka boka, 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 boka. Tabe na mayela. Nyala ta mwana tintala miangu mine na duka. Mu bungu dia bitezo bia mpila yi. Babi sikulu kuna baluneti tintia tila. Bele kulu bonga kuna balukasa ku bunsungu, tuntumuka luta tuntumuka. Mboko mene ta dinga bena vuka budisa. Nsanyi baka na benga. Voilà. Mwana do bana mayela ntia bamuwindaka. Shikoti. Lembolo mbaka, bana mayela, musamu wa mbote bata kulonga ni tiona bakutiona, bu papu mukanga tio walanda nzila wasungama, bubote bwa nge beno kwa bata sila bwabu. Bu nge ngangu zike ntuna zi kufi. Luzabu beka ta tola nguria lwa beno mu ndunza ku nga twalanda nguria nzila. Lumbu ti paki yeko. Mazuzi mandiri na mandela biri kwa yaka mbena mu. Mukwe masila nsi. Lemvo na katsala kwa kwe. Bungu tateno nguria musamu. Miangu miaka ta tuma ntangu ya mpamba ta kwe yokesa na buzoba bu tuta kwe sariri. Na bu ta kwe landi. Ka bwa wako. Ambe titeke tia malavu mpata miandi kata leba. Ya tini buzoba bwandi, kata sa. E kambi, bu mana no, una subiri nkuti, nene bi nkuti, he, he, he. Wele bo mukana fe bukuru kutiamukini. Mimpata mia nge beni. Ka tala nguria mayela mena, nguria buntimu nako. Mayirika mavanga mpila yo. Mwendo buna yirika buna, ni dila kwa mu bu nsana, kwa mbandu, kwa mbandu. Mulemvweno, tufweti me dukisa, ngati la lubuka. Bungu ka matama ta ka busa busa ko. Tulongele mu bulemvo, ka tubata bantu ka bata wa ko. Ka bata longelakana ko. Sita turisa bina bidelakane ngati bantu balongelakana. Kana pata mana lemba na tukasi ko yandi vwiri, ngudi yandi, mboka zaka boka sina bana ba. Bangunza bata sambila, ka bungunza ka butama moneka ko. Babula mananga bata sambila, ka buti bula mananga ka titama moneka ko. Bu kabanza ni bo kata sila. Ambe musamu kutakana ba kutakana. Luyuriri mbangi za ntoto, mbangi za mazulu. Basingase, mwendo lwele. Kâ nge bu tuntumuka bu loto ndozi ka bwe mpe lele mona. Bindosila kwa bibele, ni nge ta kwendelela. Wena ku bantu babansoni mpe benderere mona. Ka bwena bunsu. Mu bungu dia nsatu za nge, wena ku nkangu wawansoni, wenderere mona. Ka bubote ko, nsembolo zinene zeko batata na bamama. Bantu beko bizi butuka mu mbandu mo ta sala salu tia wutio. Bunsungu, kimuntu, luwawanu. Nsangu wa teti ta sobeno bi nkuti, ta sobeno mbelo. Bantu beko bata mbelolo, sungikeno yo. Mbelolo ni bimbevo. Ka luwiri? Bungu ni babingi ni vulu waka, busungika kwa mpe ni tutuka ta tutuka. Mbelolo ni mbevo. Mbelo ni mavanga, ni comportement. Di swaswana. Nge bu kazonzela mbelolo kwa wutomolo zaba la, te ti mbevo tie, kuna ka tio comportement ta zonzelaka. Mbelolo ni bimbevo. Mbelo ni comportement. Tuwisane? Tatomono kaba bitini biawu, bungu sambu ku ntelo na ku ngwilu. Tamona ba yandi, buna bwe, nsamu ntomona mutele ka yena wele dika mekaka. Kâ nge ba mutele yandi bu kazabiri buna mpe kayirikiri bwe bunsungu. Nge zonzele nge lembolo baka na bunsungu. Yana katwenina, batata na bamama, batutêle ti lusansu lweko lwatuntumukina bakulukulu beto. Bazonzele lemba. ntete mundele kizi. Tala bari bila bele, nga tata ni bo kasala bonga. Ankuba nani tata? Yakambe, bibi, bibi. Nsamba kwa yi. Nsamba yi lutamona. Bantu bafwila ya wutu. Mu kuziya tukisanga mo ngoma kasaka uwa mpasi mbele. Bata mutu fundu babele na taka. Mu vele mo mu yena nde nkatu ba na tusi siami. Bamiso bu bakanga ya wo twe wo bakonda ni ka. Miso bu kasaka bu kantome lalo nosele kuna ndi kabakata. Ku basuka, kunlele bula bu kasiri kama nsinga. Buna, tala ti lusansu lulu, tulu moneke bubu. Tazabeno ti tata Mampungu wani kwa kata kulana. Wata we. Ngeta. No wo anatela tika tena koti ngoti ngoti. Kuma tu tutakwenda. Kuma tu. Wo wa komo. Bo bena tu. Bento yita sala, yita saka bwe. Nyama ta nyama. Tungula katwetela ni mibe kata longesa. Lusansu ni lube kata longesa ko mabundu ko. Bundu di mutu wadiba. Ntangu mi kata matuka bo, muna mafula, mafula. Nzambi wabonga. Wasa. Ngeta mupelo munene wa mukaka wa keti bongele lemba dio. Bamutele nkumbu Monseigneur Ugwa. Ni dio basiri timbangi mu dibundu dia mupelo mu kaburi dia nkunga, ni batele nkumbu Scola Populaire. Lemba dio basiri. Basisila sibiri sisila kamo mu ngoma, ngongi na mukunga. Nguria dia beni basietole. Ni mayela mayela. Na babiba na basantu, na babiba na basantu, ntioka basiri kulu sisila. Allez, beto tadingana, ambe code ko kwa yena. Ka tadingana tomo bonga code ya tomo ya sansu muna buna buyoka. Bwabu me kata ko benga, be kata ko lubu kifweti fweti, ni ya be kata ko bangula mwa mayela na mayela. Ka tomo na bonga bene bene code na tomo ya bangula. Musi Kongo mikwa kataka. Takala na maga, ndemvwe. Tasimbila nguria kakala lusansu lweto, ka tulembanaka ni diambu. Bungu beto na biba mokasana tu mokasana. Na bisimbi mokasana tu mokasana. Bamana zonzela développement dans le monde. Musi Kongo, mwana ndombi, nguria yandi beni, tuntumuka ka tuntumuka, zibuka ka zibuka, mwendo ka kwenda. Tuta landa? Buna batata na bamama, ka tubandeno ku tidiba. Ka tubandeno ku tulu. Talwengeno. Talwengeno, tazibuleno meso. Tazibuleno makutu, tazanguleno ngangu, tazanguleno mbwendu. Tuta landa? Tikulu tieto ni tikulu. Nzila zimbakana kala kama. Kaba tata wabana tata ganda. Mbe bunu mwana mbuta ezi nsayi yo. Gana nukwetela kuma nzila yula. Mpeve za bikisa lwengi sa sunga kwandi. Amboka, buna bwe bwa beno ba tinitu. Mpasi wubwila. Mulusele. Kwizulu za yenge, nga nkobe. Mbuta muntu tubweni ya, mfumu ya nene. Mbuta zo ku Kongo nani simbiri nzobi. Ngeta, kwizulu za yenge. Beno bakisi. Matondo. Ni mu kwe lanzi, nsungamanu yakala nkembo kiese ma, yandi biza. Kingunza kieto. Lusansu lweto. Kwembali, nzobi, kikumbi. Bio ka bia nkama ko. Mu kati dia lemba. Yi ni ntangu. Bu tumona mbuta mi nsayi yiyokele mvita zazingi nweni mu karisa, nzobi yo, musa yo bubu, mu nzila bu mvita zabakana. Ka tina ya nsoni ko. Batele miamiansoni ya mitete nzobi na ngunza ni wo bena. Tata di, bo bamutumbiri, tumbula ntete mu nzobi. Invité d'honneur, kansi nge taba ba invité d'honneur. Banzula, mba ka nge nzobi, nge ngunza yena bu kota ku nzobi. Bo kuzana nga tu? Nge bu kuzi. Me tala ti ba journaliste. Me tala ti. Bubu mweni nzobi ni bubu. Me ya ntololo, ya nzololo. Nga ya kota mu kingunza. Buna tomo tomo za bele tika bo mu kwe bele. Ya kota bungunza muntu mana sungama. Nga mu nsi eto mpe nga ni nzobi, ya wuyi nga ta sungama. Bu nzele kota ku lemba. Nzele vutu tomo zaba. Na bakula. Nzele tika mini gawo. Mpamba mpamba ke yena. Koko, ni bu tusinga. Diaka nkwizi biza yenge. Mpamba. Buna batata na bamama. Kingunza kieto, ni mpeve yivukase lusansu lweto. Lwalwansoni, nsaku, mpanzu, nzinga, kinlongo, maza, yuma. Yala. Ngunza mbo kabâ, Muntu wa kimpeve tasaka kwe. Ngunza mbo kabâ muntu wa mazayu wa la science, hein? Ngunza mbo kabâ muntu wa politique. Ngunza yena. Ngunza mpeve yena. Yihananga luzabu, yizibulanga bio biabiansoni biakangama mu mpeve. Ka luwiri, hein? Ngunza ni yandi zibulaka bitini, ngunza ni mpeve. Bonso basaka ku ba chrétiens, ti ba christianisme, hein? Les chrétiens. Kâ beto, bwabu Pâques tuta sa fêter. Pâques, ndukulu ya bala ba Isalele ku Ngipeti, bele ku mitoto miawu. Kâ beto Pâques nuni. Ako beto baba tinkole, ka bwa wako. Baba dukiri ka bele ka tusaka nsangu. Dadi mami. Ka ya beto, ka luwiri, eh? Pâques ya beto, baba. La Sainte Cène, ntangu ya Pâques mwana bakala biri kwe silanga se. Ah, kati kati na busi mpimpa ka bavoka se. Bongeno dimpari dieno bungu yini ntwani. Dieno ni ntwani ka luwiri ya. Bongeno vinu nweno bungu mani menga, ha? Mani. Na ru nweni menga. Ando kaba nani? Ando kaba vampire mpe. Bulu mputu. Ludiri bantu, lumini menga ma. E kambe baluso, atu tukutiri. Beno ta kumbindamana. Yina. Beno kena kutala mono musoki. Ti beno kudia nzutu ya mono, mu pesi beno yawu. Ti beno kunwa menga ya mono. Ba mpe bana kudia. Eka nguria ndoki ze. Ba wukala kwa wupele. Ba vampire ko. Lelo mena kala kwani. Mina na yandi, ya? Mu mbandu yiyi, mbuta Kinda mbote muni singasa bungu nzobi yabe kata zaba bantu kata kwe kakuri kata kwe sarisi. Muni tambula. Me mpe bu nta kwe nwani ba kuntambula ba kumbela bu ta kwe pusa. Ka miangu mia mingi mia baneti. Ka tuwiri ya. Bungu ka tuta tambula buzengi buzoba na bu. Ni bwabo tudieti ka bwabo ko ka bu. Ba. Taseno mayela. Mpeve tungulula ka tungulula. Ni sibo ko ta kwenda. Makela mulongo. Bisi mulongo. Maniongo mulongo. Mu lufungulu. Tala kani mantima mu nkanda, mvula. Nsamu wayirika, peleko yirikiri, lomba nlemvo. Lomba nlemvo. Bungu wa lomba nlemvo, wayambula. Nganzi ngene buna wakanga me ntele, e mbo tatela. Nge tia ngolo ze naku, na luyalangano. Na nza, na la nature. Nge tia ngolo ze naku na tembo. Ntia ngolo ze naku na mamba. Ntia ngolo ze naku na tiya. Ntia ngolo ze naku na ntoto. Ntoto na miongo, mabenga, masanga, masese, matari. Na bo babansoni batambula mpasi nsoni mfwilu. Babazenga mu zenga. Babayoka mu yoka. Babalosa mamba, bakota maboloko. Nge ntia ngolo ze naku nge bu kwe kanga. Kambila bana babansoni bata kwiza na musamu wawu. Tabeno mayela mulemvo. Lomba mulemvo ku mutima ku mesa mwe mina, yirika. Nsungula ku bisielo bia Mpungu bidiatilaka mu ma kedika. Lemvo ni nta kulomba. Nsungula ku bisielo bia Mpungu bidiatilaka ma kedika, tala samu yirika, lomba mulemvo, misobele. Tala kani mantima mu nkanda, mvula. Nsamu wuna wayirika, peleko nsamu mi wayirika. Karila mi ku karila. Nimba mi ku nimba. Mio kwa mio wayirika nge beni, kwa nakatala mu kinsuza wayirikila mio. Mbo bakutika tifula, we bwabana na muntu mu kinsuza wukutimona. Bantu beka to bakala wukondele mukento andi. Wo nkento wukondele bakala diandi, ntangu zakaka masumu ko yandi kele ma mafutila. Wo accident kadi bona bona, ntangu zakaka masumu kele wufuta. Muna ta sino mayela. Nge labiri mbongo za nga za ku société bantu beko bakotele mfuka. Beka mu mpasi bungu mbongo zi baketi nyankena ni nge walaba zo. Ni nge wasila solo zo vwanu, nge wele tunga nzo étage. Bala baku na kanda diaku mu nzo mo ni mo bayila. Beno ta landa? Bo nzo yire kuna bala bayiri. Tomo landa musamu tiota fi tiota, ha? Mu mbizi fiani fa fi kwenda na menga mansoni. Mpamba mu mpamba kayena, ha? Koko. Nsamba tele nkonga. A mi tuyirika ni mia mi tukarila. Mia mi tuyirika ni mia mi tukarila. Bonso bu tuka mu Kongo nge salaire naku. Mwana yandi mukanda wo salu wena nandi. Wo hana 15 000. Wele ya défaut mu défaut. Bungu tabika baka mukanda wo. Wakata kutula ku nge, ni manœuvre ka vutu sa 15 000 yaka yi, ke, ntika baka, nga vutu yika mipata miakaka. Ka mu baka 15 mafunda ma matatu mpasi ka, mweni mfuka kabwiri. Nge vutulu mu yika mo nge, nge ngonda bu yuka salaire kwe, baka. Mbana kuta kwamisa. Mbo nge nsayi ta ku baka, bokele mpata wisi mposa, nge na, nge wa nkento ku nzo na bala mpe nsayi beto tata mpata mie nandi. Timuka lutimuka. Mazono nsaka zala siri bwabu mi sobele. Bu timuka lutimuka, lemvweno. Wamana mona ti, kani kulu kwa bo balandaka. Weka receleur nge mpe wele dia mbongo za mwivi. Mu tinsuni reste lere bakuta. Mambu futa. Ambo mu timpeve, mu balombo kunaka, na mu balombo swamaka. Nge ni bo monekana kwaku muna lumbu tina. Ntangu zakaka mpasi ta mona bu, mavanga masa tata peleko mama. Landa mi landa. Ntina nkumi bula kati tata ko. Mama. Landa mi landa. Tata kamana yasa mu longa. Mama kamana yasa mu longa. Tala kani démarrer ko ngeri sala. Tata ku mfuka kasisa. Nguri ku mfuka kasisa. Nge ti sa futa, futa zo. Bungu nge za wadi. Nzo ka lusanze. Buna batata na mama, nlemvo na ka tubandi na mfuka. Mfuka ya nza ka badiaka yo ko. Baka kudia ve niongo ya la nature. Jamais, au grand jamais. Futa kwa muna futa. Lenda futila mu bimbevo. Lenda futila mbakulu za moko za kangama. Lenda futila musamu miamingi. Ka ta dieno mbizi ya mbanzi. Tati tata na masumu maku yenda namo. Mama na masumu maku mpe yenda namo. Meno nafwila masumu meno ki be. Bawiri? Eta. Kutambula ndiema dia tata, kutambula ndiema mama. Muzebi ti mvuza nde kata kwe sari. Nge mvuza yina kala, malongo ma kwa na mukala kwa wiri? Eta. Bungu nge mpe tambakana, tambakana. Ni bu tuna. Taseno ngolo lemvo. Takaleno kama, nsungula kingunza kiawu ki, tiari tia tingi ki katata. Nga yini ntangu kampe, tuketi zangama, tuketi moneka mu nza ya mvimba. Makanda na makanda, tuntumuka mata tuntumuka. Kingunza tubutukiri ku nsi eto, tutata lembana mu turisa kani ya kinkala. Mu mpila zazansoni, ni mo ka tukwe yingi. Nsatu ka tukwe diri. Ka tuzolaka ko mpe tasala. Bunsungu mpe, kani. Bu kwa yakula ku ngwala kalombo ku kana mukangiri mbunzu. Keba be mpimpa mpe ku loto lwa lakata mu bwetaka. Tabeno bantu kwa tuwiri? Ka tutaluka sambila sambila, kuna. Ntangu nguria salu yena, yo batêle ti le temps. Ka tuna ni yokese ntangu ya mpamba. Nsunga luzingu lwa muntu, mpasi lo. Zaba ka ntia samu wabutukila. Zaba ka ntia salu wayizila, alusala ntoto tufweti sala. Muntu na muntu na code andi. Tamana ba 10 milliards, 9 milliards de personnes sur terre. Il y a aussi 9 milliards ou 10 milliards de codes. Beno ta landa? Ni mwana wubutiri yandi code andi, nge mpe code aku. Wo kabo 1 plus 1 égale 1 makwela. Wa nkento code andi bakala mpe code andi nani. Eka bwa nkento bu kafwa, kasama ko, nge ta seka kwa meno nze wumino kwa mbuka ya nge. Mwela wamana katuka yeka mvumbi. Code ya yandi ndio ko yisukini yeka bloqué. Ya meno ya tiri ya zibuka, ni pusa ni kwe pusi. Meno ni mbunze twa ta twa sa dibundu, ka lusikirila ni meno. Meno bu tamana kunsikila, tala misamu mi ta dukisa mia mibote bongele. Bu ta tala ka mi ta toma ko kala kwa wiri? Bungu, tula bu kayuku sontama, mu nzakasa bingila, nongama. Ta kutula kazakala, kanangwa na makolo ma mole mu zulu. Yandi, bo kasontamani, bo kabaka mu équilibre. Me ta landa? Mboko bu ta mona, mbi zaka zeko ku tibubu. Bo mabenga, makolo ma mole, gansi. Mpo mu katelama ni mole kata ko ni bonso nge muntu. Yandi kwa wena wo. Mbombe ntangu za kabwa na makolo mole kwa nsi pa mu zulu, sayi ba yimbaka ke? Ni baka mbombe, nangu ni makolo mani. Ka bibulu biabiansoni ka bisaka, bo. Bibulu bio ka baka nangu ka ndeti kene mpe bwiri. Ka baka bono ka baka yela bakiri, mambu, makolo ma ntiamuka. Tikala ni kasatu ka tiaku ma katukiri, bu kapatuka wo ka wuma na mafweti ntinu kakwenda. Ba nge muntu tiapatuka titini titini. Sotele kintwala tikala na nge muntu. Bari ta landa. Muntu na muntu na diela, ha? Diandi. Nge zaba diela dia nge, ni dina kwe siri ngolo na mayela. Bio bi ludelakana kintwari, ni vuka salu kwe bavuka. Muntu ya wume ni tuvu tuvukana. Mabanza musami banane banane. Mie ko mi tuvukanaka kintwari. Bo kata banza me mpe ni bo mbanza. Ni mie ko muntu na nzila andi, ha? Mante, nzila andi kakwendelaka, tiyimba, fukutila mpe nzila andi kakwendelaka. Fukutila, lendi kota mu nzila, ya yokelaka mante. Bongele raccourci bwabu ba. Ka buna ko? La morve peut passer par la bouche. Ka ma teka mana kwendela mu nzila ya fukutila. Nsamu, nsamu yilama. Beno ta lande. Buna tete kono landi bu nzonzi. Nsamu ya ko bwabana mi kwenda nzila mosi, nsamu ya ko mi kwendaka nzila mosi ko. Mina tito masidi ma yela. Ka lubuka tala baku longele. Wa kunata ntinu. Bulongi mbi. Buna tasimbirileno kaka. Tasimbirileno bumpungu. Buna ni bo tutele. Mbuta peut-être que na malongi na kupesa na bampangi. Dibundu, mbote ya beno. Mbote. Mu ke na kilengi mingi na kukwiza na dibundu yayi ya kimpeve, mbongi kimpeve yayi ya Mfumu Malanda, na kilumbu ya bubu. En tout cas, kiese kele mingi, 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 na kutala ti beno kele mingi bubu yayi. Parce que ya kele mission ya bubu yayi ve, ya kele mission ya ntama. Malongi mpe, c'est ça. C'est ça, yini beto ke bokila bangunza, beto ke bokila Bukongo. Bukongo. Parce que beto ke ve na ba évangile. Ngunza ke tanga Bible ve. Ngunza ke landaka malongi yina bakoko kubikilaka na beto. Yina beto balongi, beto ke na le droit ya kupesa na beno. C'est ça, vrai Bukongo ni yina beno ke na kuwaka. Et mu ke vanda long ve, mu ke ve na ba discours mingi ya kusala, mais kima ya mbote, yina mu ke kuzabisa na beno, ya kele ti ntangu ya muntu ya ndombi me kukuma. Ntangu ya muntu ya ndombi me kukuma. Bamindele me kuvuna, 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 mais maintenant me kuma ntangu ya beno. Avant que mu kupesa beno bonne nouvelle, nsangu ya mbote, mu ke pesa beno ntete témoignage, mu me kubwabana nyonso mu ke na kukwizaka na kisalu yayi beto ke na kusalaka, samu na nkanda ya ndombi. Nyonso mu ke na kukwizaka na kati ya voiture, mu me zwa appel depuis Mputu. Mu me tala numéro, ya kele numéro ya Mputu, ya awa ve. Na WhatsApp. Après mu me yamba. Allez, mu ke na kuwaka, muntu ke na kuzonza na munu na lumputu ya mundele, donc ya vana mundele. Bonjour maître. Mu me zonza, bonjour. Allez, me zonza na munu vraiment, mu me landa nge na suki yayi na Télé Congo, na ba mambu ni nge me longa. En tout cas, moi je suis une blanche, mundele, hein, parisienne. Je suis une blanche, je suis touchée, je veux venir en Afrique parce que l'Afrique, c'est le berceau de l'humanité. Afrika ni côté ba mambu nyonso kubandilaka. Je suis blanche, c'est vrai, je suis pas une Kongo, mais j'ai envie d'apprendre la sagesse Kongo. Beno ke na kuwaka? Ngeta. Mu me zonza na yandi ti, ah, mais, dès que mundele, wa façon nge lendi ku s'intéresser na Bukongo. Non, maître, je sais que vous savez, yini yandi, mu zaba ti nge zaba. Beto bamindele, beto me katuka mpe na Afrika. Beno ke na kuwaka? Ngeta. Mu me zonza na yandi, ok. Paye le billet, viens au pays, beto ke solola. Donc, témoignage yina, si beno me tala bamindele, l'heure ba vanda kwiza ku coloniser ke beto, l'heure ba kwiza ku coloniser beto, ba vanda zonza ti beto kele na badibundu ve. Ba vanda zonza ti beto kele na kimpeve ve. Ba vanda zonza même ti pusu yayi ya kele pusu ya inférieur. Mais bubu yayi, bamindele me comprendre que 6 me baluka 9. Que ya vrai, bandombi kele na vrai, vrai, vrai kimpeve. Vrai, vrai, vrai kimpeve. Ya kimpeve, ya kimpeve. Yandi mundele. kena nsatu ya kwiza kulongoka Bukongo, sagesse Kongo. Parce que ba me kwiza ku découvrir que vraiment beto kena vili. Mais beto mosi bandombi, beto kena ku négliger kikulu ya beto. Beto kena ku négliger ke tradition ya beto. Alors que développement, mutindu me kuzonza mfumu, développement ke kukatuka ni na kikulu ya beto. Beno kena kuwaka? Ngeta. Tant que beto ke kuvutuka ve na kikulu ya beto. Tant que beto ke ku s'initier ve na ba Lemba dia Kongo, ba Nzobi, ba Kimpasi, nyonso ke ya beto. En tout cas, beto na ku se développer. Asiki? Tiens. Voilà pourquoi beto me kuzonza mpeve ya Nzambi ya Mpungu, mpeve ya Mfumu kwa Mikangu, me kutalana na bamalongi ya yandi, na bantumwa ya yandi, samu ti beto pesa beno malongi. Ni ya kele mission ya beto na beno. Malongi na il faut beno propager yawu, ya me kuma ntangu ya muntu ya ndombi. Ngeta. Beno ku rêver diaka ve, bampasi ya beno nyonso ke kumanisa. Ngeta. Beno kena kuwaka? Ngeta. Bobo. Bampasi ya beno nyonso kele ke kumanisa. Manisa. Mu vanda zonza. Samu na yinki beto bangunza, beto ke vandaka toujours na manima? Samu na yinki beto bangunza, beto ke vandaka toujours na manima? Mpeve me kwiza kuzonza na munu. C'est parce que beno ke ku mélanger ke, bangunza ya nkaka ke ku mélanger ke Bible na ki, beno kena kuwaka? Ngeta. Bible na kingunza. Beno vutuka kaka na kingunza, beno ke tala développement ke kukwiza. Donc, mu ke kusuka na kuzonza na beno ti, beto ke na ku organiser festival ya Nzobi, ya nene. Mfumu Malanda ke vanda présent, parce que yandi kele mfumu ya nene, ya nene, na yinsi yayi, na kimpeve. Faut beno kuzaba yawu. Mfumu ya nene, na kimpeve, na yinsi yayi. Yandi ke vanda. Beno nyonso mu zola kutala beno kuna. Mu ke vutuka awa na sika ya mfumu, na bankundi ya beto, mu ke vutuka awa, beto ke pesa beno ba carte d'invitation. Beno kwiza, parce que salle ke nene, ba place ke vanda ya bantu nyonso. Beno kwiza, il faut que beto zaba ba tradition ya beto. Le beno ke waka kingunza, ya bakaka ke commettre erreur na kuzonza ngunza kikulu. Beno ya parti ya bubi, beno sala diaka erreur. Beno kuzonzaka kaka beto kele bangunza. Ngeta. Parce que ngunza égale ki? Kulu. Kikulu. Beno kena kuwaka? Ngeta. Ya bakaka, oh, mo mu ke ngunza kikulu. Munu mu ke ngunza chrétien. Non, nge ke chrétien. Nge ke ngunza. Si nge ke tanga Bible, nge kele ngunza, ha? Ve. Nge ke chrétien. Kwenda sala mutindu mfumu me kuzonza, Notre Père qui est aux cieux. Kwenda kusala. Alléluia. Kwenda kusala. Tiya. Mais si nge ke na kikulu ya nge, nge ke respecter ke tradition yi bakoko ya nge kubika, nge kele ngu nza. Donc, il faut que beno kuzaba ti vrai bangunza ni beno na beto. Vous êtes dans la vérité. Donc, ntangu me kukuma mutindu mu me kuzonza kwa se suka mu, beno kwiza na festival, beto ke organiser yawu, beto kuvutuke, beto kuzabeno, beto ke déjà kuvutuka na kikulu. Maintenant, il faut kuzaba kikulu. Ya kele important. Il faut kuzaba Lemba dia Kongo vanda kiki. Ba initiation ya Lemba vandaka wa mutindu. Et rôle ya Lemba kele yiki. Mu kele ngunza, il faut mu zaba Lemba. Il faut mu zaba Lemba. Il faut mu kota na Lemba. Il faut que beto kuvutuka, beto kuvutuleno Lemba dia Kongo. Banzoli déjà kele, ba Kimpasi, ba mambu nyonso yina. Asiki? Ya. Banlongo tukomane. Ngeta. Simba yaya simba. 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 Bana sango. Simba. Simba yaya simba. Mbongi ya zayika bisi osolo. Simba yaya simba. Banlongo, tukubamane. Ngeta. Kiese ka kiese ko. Kiese. Kiese makonko. Kame ni buna. Gatari kotaka bantu bi kotaka bawa ko. Ngeta. Kuma tuteleke ntete ke mokisi. Benda tuka kwe, bende, bitini kuna tuka kwe kuria. Ni mu lomba, ta mu baki ntwari, maba, bayeto, balwata mivwatu miawu.